Claro. Hombre, el mío es mejor. Pues si ya he hecho fotos. os presenta Murcia la cuarta prueba del Campeonato de España de Freestyle. El mayor espectáculo del mundo sobre dos ruedas. Murcia, buenas noches y bienvenidos, bienvenidos. Vamos a sacar los móviles, los teléfonos, que ya lo sabéis, que puede quedar una foto espectacular. Lo hemos hecho en el Campeonato de España. A ver, luces, teléfonos. Josa, métele ahí, métele, Josa, métele. Mira, eso es. ¡Vamos! ¡Más! Yo quiero que se aquí, maestro. ¡Suelta!
luces, apágame las luces. No puede quedar espacio. Murcia tiene que batir récord de lámparas. Todos los que tengan celulares, A ver, más. los que tengan celulares, traigan la bombilla, prenda la bombilla, los que tengan los celulares que lo prendan. Mira. Así mismo, mira para allá. Mira cómo se ve eso. Todos Que prenda los conmigo. celulares, todo el mundo con los celulares. Todo el mundo. Todo el mundo. Vamos, para la visa, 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 todo el mundo. Nuevamente yo llegué aquí a Chile. Seguro que ya siento el pique. Seguro que ya improviso tarima. Todo el mundo con el pique para visa. Para visa, para visa, para visa. Para visa, para visa. Celular, Gracias. Bueno, después de esa foto, no puedo decir nada más que gracias Murcia, de verdad, porque sois un espectáculo. Bueno,